Ya ndai ga san gaw grai hkrak ai ga san re ai. Anhte KNO hku na, kadai tinang a, dai du kaba, ningbaw kaba nban la, ningbaw malai, du kaba sumlut kunmaw ni gaw, anhte yawng hkungga la ra ai ningbaw ni re ai. Shanhte ni nan mung, shanglawt rawt malan hkring lam kaw, shaning law law ap nawng lai wa sai, ap nawng nga taw nga ai ningbaw ningla ni re ai. Arang mung grai bang da sai. Shanhte ni nan mung, rawt malan hkring lam ndai gaw, kaja wa nan awng dang ai rawt malan hkring lam re ai ngu nna, kamhpa myit hte nan shanglawt dap de shang nna, shanglawt hpyen la galaw, amyu sha a matu grai ap nawng taw nga ai ningbaw ni re ai. Dai ni hpe wa anhte KNO hku na gaw, hpa majaw shanhte hpe jahten sharun ai lam galaw na law. Anhte dai ni KNO ngu nga ra gaw, KIO, Kachin Independent Organization, dai independence ngu ai tutnawng dinggring nga lu na matu hte, KIA ngu ai Kachin Independent Army ngu ai hpatup nga nna, tinang amyu sha ni hpe a sali wunli asak hpe makawp maga, tinang shatip jahpang lamu ga ni hpe makawp maga lu na matu, hpatup dinggring nga lu na matu, anhte KNO ngu ai hpaw dinghtan wa ai re. KNO nnan hpaw wa ai daw ten hta, KIO ni Myen hpyen asuya hte gap hkat jahkring la ai ten hta mung, anhte gaw KIA, KIO ni hte galoi mung matut mahkai nna, bungli jawm galaw lai wa sai. Ndai KNPP, Karenni ginra kaw Military Alliance ngu nna, anhte shang lawm lai wa sai. Dai ten hta rau re ai, du kaba nban la ni dai ten hta gaw, du kaba Lasang Awng Wa mung lawm ai, dai ten, Lasang Awng Wa ni n hka ai ten, Military Alliance gaw anhte lawm ai, dai gaw, anhte lama na simsa lam hten wa na hpawt ni hpawt ting gap hkat wa yang, hkyen na matu, anhte dai de shara la gaw anhte shang lawm ai re. Sinna hkran de mung anhte, gala sadik de mung, anhte de a matu, gara kaw pru wa yang shan, gara kaw shan rawng yang mung, tinang a amyu a matu shan rawng ai sha re ngu hku, dai strategy hku na anhte gaw, shang tsap, gam bungli masing jahkrat jawm galaw lai wa sai. Ya dai ni 2011 ning majan bai hpang ai shaloi mung, anhte moi rau jawm hpaw da ai UKA, United Kachin Land Army ngu ai hpe, anhte gaw shanglawt hpyen la hku na nan anhte ap na, 2022 ning hta anhte ginjaw hkrum ra zuphpawng kaw anhte asan sha ai hku, rau, padang hkrum lam masing kaw rau jawm galaw ga ngu nna, anhte a hpyen la nkau mi hpe, dai kaw ap nawng lai wa sai. Ya mung shanhte shakut taw nga ai re. Ya dai hpyen la ni ya mung naw shakut taw nga. Dai majaw gaw, anhte KNO gaw, shanglawt asuya, shanglawt hpyen salang ni hpe jahten sharun na ngu gaw, sep kawp n mai byin ai. Dai gaw, Myen hpyen gumsheng ni a sumrat tuk ai lam sha re ai. Dai hpe myu sha ni san sha chye na ra ra ai. Yaw, anhte KNO kaw policy jahkrat da, kadai jan kadai wa hpe anhte jahpyak adawt ai lam sep kawp n galaw ga ai. Dai ni anhte shaga ra yang, policy hpe anhte gaw madung shaga ai. Policy she ahkyak ai. Masha wa ma gade galai mat ting, ningbaw gade ma galai mat ting, policy n shai yang, anhte amyu sha ni lawt lu na lam n nga. Dai majaw anhte policy hpe sha anhte gaw madi madun ai lam loi mung galaw nga hku re ai. Anhte tsun shaga ra ai lam ni nga wa ai, bawngban ra ai lam ni nga yang, anhte nan nan Laiza de, KIO ginjaw de anhte sa, yaw, anhte hkrak laika hte matut mahkai na anhte tang shawn ra lam ni hpe anhte tang shawn ai, lam ni galaw ai. Dai gaw anhte KNO kaw anhte yawng record nga. Dai wa sai November shata hta gaw anhte hpang jahtum Laiza de du na bawngban ai re ai. Ya hpang e she, dai COVID ni a majaw, anhte dai ram du hkra anhte n mai sa lam ni nga i, dai shai re. Dai majaw gaw, tinang amyu sha mungchying mungshawa ni chye na la ra gaw, anhte KNO gaw, KIO a chye bat hpyen n rai ga ai, anhte a hpyen majing gaw, Myen hpyen hku lu ni, Myen hku lu ni, Myen amyu ji wa da lang ai, gumshem ni hpe she anhte gaw gasat ai. Anhte shada da gasat na matu, anhte gaw English hku nga yang resources n shama ai, aten shama re ai. Anhte dai gaw jai lang na malai, anhte htu hpyen ni gaw, anhte grai naw gasat la ra. Dai hpe mungshawa ni hpe san sha chye na shangun yu hku re. Anhte KNO hku nna, mung shawa, dap shawa, magam gun ni yawng hpe tsun yu gaw, anhte KNO gaw tinang shanglawt asuya, tinang shanglawt hpyen dap, prat tup jaw lup grin nga lu na matu, anhte gaw galoi mung shanglawm madi shadaw nga na re. Tinang shanglawt asuya, tinang shanglawt hpyen dap, Kachin Independent Organization, Kachin Independence Army gaw, tinang mung shawa ni a asak shim lam, tinang Karai Kasang jaw da ya ai jahtik jahpang mu ga a shim lam jaw lu ai asuya, dai hpe makawp maga lu ai hpyen dap byin tai hkra, anhte gaw galoi mung shanglawm madi shadaw nga na re. Anhte gaw dai party politic ngu ai, tinang uhpung uhpawng a matu sha galaw ai, mung sa uhpung n rai ga ai. Dai a matu hpaw dinghtan da ai mung sa uhpung mung n rai ga ai. Anhte a mung sa gaw, myu sha lang yan, myu hkye mung hkye masing shakut ai mung sa uhpung rai ga ai. Awng dawng shanglawt, lu nan lu ra ai ngu ai hpe makam, mung sa makam, ngang ngang kang kang hte tsap ai mung sa uhpung re. Dai majaw gaw, anhte mungchying mung shawa ni gaw, dai myu hkye mung hkye awng dawng shanglawt lu ra ai mung sa kaw anhte yawng dai kaw shanglawm ga. Dai nang shoi nang sha, i shada da jahpyak hkat ai kaw anhte aten n shama ga. Anhte a hpyen madung, dai Myen, gumshem, hku lu ni, anhte ginra kaw anhte hpe sa roi rip na, anhte a sali wunli, nhprang sutrai ni hpe shaw sha la nna, anhte hpe bai mayam tai taw nga ni hpe anhte gaw gaw shapraw kau na, dai she anhte gaw anhte a madung re, anhte dai she anhte a lit kaba re. Dai shada da, ahtu hta nga hkat taw nga na anhte gaw aten n nga ai. Anhte gaw n-gun mung kayawm ai, dai gaw galaw taw nga na matu. Dai majaw gaw, dai hpyen madung hpe anhte gasat manga wa ra, dai she re ai madung gaw, dai shaloi gaw, hpawt ni hpawt din, anhte yawng ra sharawng ai, awng dawm shanglawt, tinang lamu ga, tinang up hkang ai, mungkan hta dang hkawng ai, amyu sha, amyu kaba langai hku na anhte nga lu na re ai. Dai hpe anhte KNO ni gaw galoi mung manoi manat nna, tinang a masing masa jahkrat nna galaw sa wa nga ai re ngu hpe, sang lan mayu hku rai sai.